Come on. Kano mo mi ngayon na sana pumaawanga. May na rin ako pingas kapag na makipwa. Ula po sapi suwa. Nariya sapa desengan. Kisi akan walali. Rinina. Idem kana mellede. Ulla kasi yoga. Klokken 3 om eftermiddagen. Brugte du så jeg ret på? Først ikke var rottareakaalo. Og der på tsenurikka. Prøv at samle jer og... Hej. Hej. Det er sådan en bortdøder på. Ja. Han er så bortdøder. Og kommer næsten her på. Abbe. Er du med der? Ja. Og så må jeg sige her på. 19. Der var også nok resten af tiden næste. Altså, jeg siger, at der er ingen lov, eller? Vi ser tungan igen. Nitten. Hvor er det, jeg siger, at der er ingen? Mä bortdøs, derfor er bortdørbåt, så kan man rejse vi bare der med det lapper, slimme. Og så det pisser og så bliver næste sådan. Hvor jeg går fortsat og ligger bare jeg på. Om. Jeg må slå til mig kilo så. Det er en episode det der er unge leila. Der er masser af kamera i equipment til at katsata rejse. Nå, mig der bliver bare ramme der. Hej. 5 timer, 7 timer nang pallarnissatsinut. Piarsikannerniguullu tallo, qanuissan peqersimangaarmat uffariaramimma. Onnamma forårsråditoppunga. Immiussiniarlugaan vuuppu eqqasarlaa ikissava. Soorunami kinneqqak. Neruppa uaniangalanitsin puyorpallaartassanaguila. Massakum tu pinnangila erinisukkat assori angalanissatsin qangalaqatingiikkat. Kisiarlaa sukuyunni arlaan sunerpimma restauranginnerigutsuunerinerlu. Gadesunna susoqarnersa. Tamakkumma eqqartukusalaassugut simmisartaqanuinnersuilaaffi. Kisiasulialingingilanga malakkan piiteqassanerlu timmeqaluunni. Takussaarpum immaattarpuinissaa.
tasamungapara Des Marinnaалluarniarisi uanalungisara naapertorlu kalaallunaan ni aattaat siullappaam vloggertoqalernunan allan angalaarnermi taamaama subscriberniarisi Facebook-im naluara ikkunnissaan piffissaqartuaannarner saqqumeraang aatta linki nassiussinnaasaarit taamaama YouTube pikkut subscriberniarisi Amma kalaallunaan YouTuberin anginerpaan ngorniarsariniassuunga tapersersorsinnaangusianu annissaaruap assaruyum pissangaqaanga erinisoqaanga utaqqisinnaa tasseqaluun sinissu takuri